Cek, gimana tentang pohon? Apa yang lu bisa simpulin tentang pohon itu? Ya kalau menurut gua pohon itu melambangkan suatu keharmonisan dan kesabaran. Tapi kadang dia nggak punya kekuatan untuk melawan karena ketabahannya. Terus cek, gimana tentang air? Kalau menurut gua air itu lambang dari kelancaran dan keindahan. Jadi air itu dapat melaju cepat dan membaur pada benda lain. Tapi gue melihat ada kesombongan pada air. Maka terkadang air juga bisa kalah dan kering, gue bilang. Terus cek, gimana kalau api? Kalau api itu lambang dari kekuatan, emosi dan kemarahan. Tapi api emang hal yang paling kuat. Tapi kadang api juga bisa mati. Jadi menurut gue di dunia ini mempunyai kekuatan dan kelebihannya masing-masing. Tapi di antara semua itu nggak ada yang sempurna dan nggak abadi. Kayak gitulah. Tapi terbaik.